Kardom, neli B News 7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Brisuma Tissopi, non birta thepi pen arjuitha. Chiphong Sojir arong ningkan 36 kechok katalon pon, non birta angton pen arjuitha. Lumbajong constituency kaparlo Diphu Chiphong Sojir arong 1988 aningkan pen rong chokimsi Ram Teron aphan rong asar bat ponsi bangso arong pathirlo. Kecheng pen rong kachokim arta aningkanvang ta nangtalon bom vangbom pen pining an ningkan 36 an arta nangpleng. Lasonsi pini bangso amei along arohi sarpo aman pen kachopha pon, lake CEM Taro, ACS Secretary KAAC, Johnny Timung Lumbajong MAC, Rak Kro Diphu Municipal Board Chairman atum chetongdunsi ardi pidun. Pu Chiphong Sojir arong asar pherangke atum aphan nangkethandun ke pedap adap pen lam bangso Chiphong Sojir arong amekar Karlitang atum aphan lapen goreng chokamar choklem bom ahut Thangnalang Lamphong atum pen retirement kedam atum an aphan archo pon pusi than pon. News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen langpon itha. Alangli kedamtang aningkan anta ilitum rong isi pen rong angbong mane sakuri retire tang barangte chokamar rang pen, pai paju plaka pen, kilo atum aphan ilitum karcho pon padu lo. Pining methota dak nelitum arong. Pusodun puthot neli amen taram ikpo Dilip Sharma. Alang sarpo amen Paniram Terang, asar alang sarpi amen Kave Ingtipi, alangli kacharli High School Leaving Certificate Examination pass, lapen kemahang athe ke 3rd March 1964, lapen ke sakuri, mane te chokam along alangli join dun ke 3rd May 1985, lapen ke alangli non kejut an abang ke 31/3/2024. Department ke Joint Director, Handloom and Textile, Hills, Assam, alangli a-post ke Sectional Assistant. Lasi nangli la ningkan 38 years 10 months, 38 ra chiklo 10 angbong sorkar asai kam along mephun me pen ingthirjir pen sai amo chepaplengdun long un apot nelitum Chiphong Sojir Development Committee ahin pen kangtuinei aman kethe nangpi pen choro si nangli archo-iklo. Anparta kevangjilang arni seta nangli lapen nanglitum hem isi sitame mephun me pen sarhu sarhang an dolong rap pensi aphan kangthirnei ahirjume nangli hangpisi kurvangthu nangpajir-iklo. Kure kurvang, kardom. Kapajir arni pini 14 November 2024. Lasi labangso alangli mo pita sikim molo veri nelitum arong si la kasai keklem si paduk pen alangli an pacho apot lasi laso nelitum aningkanvang ta kedamtang aningkan ta pi non ta pilo si alangliphan laso neli kipide aphan nelitum a-chief guest aphansi pinai apotlo, chief guest nanglele apot po bu ta itum akam betung nangkok apot. Lasi kebahot nelitum arong do labang sar Budho Taro nelitum arong apot lo sar alangli laso apot pu kami tu. Lasi alangliphan jongsi pini manpeng kipi pulote ladak chini nangpo pini. Pini laso mai kepha alam ke than thap. Lasi neli kiri pen tame than pro pajirnipo, padingvelo. Ilitum laso arong keseng Cheng ahut nelitum ta halaso ahut ke risomar lang. Nelitum ta piso sumene lang. Charli bom lang. Laso along nelitum ta member do. Bang korai si do. Ajak amen neli pupo. Dilip Bey ta kelanglo. Samson Engleng. Lapen ke Logen Timung. Lason asaksi Mondol Engleng, lapen ke Dolang Lilahor Teron, neli matalo, lapen Karlitang Rensing Ingti, Karlita Hanjon Tisso, ata kata ko hana neli pu-et thekthelo he, non aban kachini ansi neli amen pupon cholo. Lapen Ram Teron. Oh, nelitum agaonbura. Laphan tini pondelang ta. Laphan ke maiphu lo lake. Laso area along le palong le aphan meeting maiphu lo lake. Nangtan hala Wilson Terang abang lake pension lang. Alanglitum nangkejap pensi nelitum ta dunbom dunbom lo. Laso along le ha 1986, 87 pensi nelitum laso along le chephai. Laso along le ke eri kepalong aphanta alanglitum tame nangpuri chipon mane jail kedam nang ason ta do. Lasi an kesung chebat pen tame alanglitum eri eri pensi hangbom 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 pen nangpuan thongkep thok ningkan pengyat lo. Lasi ladak itum hiri laso hiri do pen plengdet pen dak Rongkitim lo dak Kitim lo longle council pen ilitum aphan longle allotment under pen lo 1988 aningkan. 88 aningkan ilitum 14 November 1988 aningkan ilitum. Longle pen bangke 1986 10 ningkan June, kep ra throk, lason peaceful kechok, nelitum amei dolo. Nelitum hala so teng pensi nelitum bangke, pen ketalon pen arani lo. Pulo kongchung bangke. Lasi, sir, nelitum lason ha terang lo, kecheng pen sitame, lason thai penang lasonsi, talon bangko rasi nelitum hala masuk. Lasi labangso ketalon ponangkok, labangso along le talon aphan bor-ilo. Aim, lasi, patangte akemang ke la. 1986, mane, 10 June 10, 88, nelitum aro dak nonke Karbi Dipra hei kechang lo, kaprek kaprek aro hirim atum ta dolo. Dak Christian do, Lokhimon adhorom do, lapen Aron Barim do, lapen sitame nelitum chetopet pen kachetong long avarsai abangke pini arnisi nelitum chehok ponlo. Lasi nelitum aningkanvang sitame la 14 November abangke, mane patiku kepin pensi mentune ke sapo sasi pon Mentune ke aluhi aluhi lasonsi padu bomlo. Lasi nonke sitame nelitum lasonsi talon ponmo. Po, lasi non nelitum la ningkan 36 kechok, 1991 aningkan abangke Chiphongse aron amo sumalo, lasi labangso 1991 14 November arnisi, labangso aron amo sitame nelitum chiklo pen bongsi, kosonsi do thangnai ma pu hala sitame banghini bangkethom nang, lapen ke 1994 aningkan abangke engineer sitame bangpho bangthrok nangdolo. Dak riso ejang kethe kedi atum do, nelitum abang lang do, pen lang dak latum aphan nelitum kachehok elo vera chetai vangji pulote mane nang lasi laso chetai vangji aphan ke lasi club sing nai pu, lasi amen elo kam puchak. Matric kepass lake 1994 heng lo. Lasi 22 January nangke, kachepadu matangte kemang. Lalo. Labangke lalo. Laso nangsi angko angko pen dak Chiphong saji adon tin sitame dak Karbi Anglong nelitum pura nelitum pulo kaprek kaprek Karbi Anglong sitame ansose, la Chiphong sajir pen chejangsi ansose, dak Karbi akhei amongmi kevang nangpu. Lasi lora so bai kangan abangke chipinda kali, dak Chiphong so ano, sar ke ba kiching. Nelitum nelitum putar ha pen yang pen ke dak si chingsi lo. Complete. Labangso mane ke awan thunang ke complete dak ke nelitum aluhi 2000 aningkan hado lake 13 14 2006 sar bang. Lima dolang, lasi lasi la aluhi si wong kali bom abang si aphi abangke sa project chula deputy secretary, so dak ke chokche, dak club duto chokche, so halo abang. Chairman, so halo ake ake thelo dak ke bidal do pusi. Halo. Lapen punu dak Lumbajong MAC, Johnny Timung, alangli sitame dak nangchetongdunlo, chetongdunpo, lapen thu dak Ombika Tokbipi, sitame alangli sitame dak FCT la alangli sitame nangchetongdun. Kechengsi abangke lama kangthur pedoponlo. Lapen thu kachikimo dak Chiphongsojir arong dak Arnam arni keplang danglo, alangtum chetine pon, chetine pon nelitum kachikimo pedoponlo. Lapen laso ason ason pedoponlo, public meeting. Future alam, present future lasi dam ni lasi. Isi mane itu puri mo chini. 86 pen pini an ke ningkan 36 pen tang. Lasi ana ja kini. Lalo nelitum arong ari semar ke telo, ningkan 36 ke. Ansose nanglitum lasi laso isi among siduk tisu, unang bilang, atema. Lake nangtum career pen danglok. Kamatha nangke, lapen rongsi sarmar sa the ke keding. Karbi atum ta lapen ke peprang dunlo, nelitum semar atum ta, nelitum arong aphan pati pure aphan asukina sai ta bogini. Non tu ya son ke, nelitum ani jong ke se thana lo. Lasi chitong anai pulo.